Jadi ngomongnya marah-marah. Lah gua minum air pucung apa? Lu bagaimana Mali minjem duit 25.000, bawa perempuan rambutnya pendek, lu bikin panas biniku. Ih, binimu nggak apa? Ya, kira udah, mama makan air tinggi kalau nggak mampu jangan. Salah doer. Ah ini bapaknya Mali. Oh. Bapaknya Mali. Maling apa? Maling apa? Maling kebo. Duduk Pak, duduk Pak, duduk. Kaki saya injak, kaki saya injak, kaki saya injak. Apa? Ini mana sepatunya kagak muat dipakai. Wadah, wadah, wadah. Lah kagak lu kok. Nah sepatu gua tadi dipakai. Aduh. Lu keinjak diem aja. Diem itu tulung-tulung. Berisik banget. Ini kaki gua lagi dah. Kaki gua lagi injak. Nah, kamu macem-macem aja ini. Main injak-injakan mulu sih. Kaki ditontotin di situ. Ada apa? Ada ular. Ada saya Pak RT. Ngomong, ngomong. Ada tuh, sini, sini. Ngomong, ngomong. Saya di mana? Di sini juga boleh, apa sih? Jadi apa yang mau dilaporkan? Saya menyusulin anak saya Pak RT. Iya Pak RT. Bilangin, bilangin. Siapa? Menyusulin anak saya. Ini soal perceraian. Lah, lah. Bukannya di sini. Lah, saya mau bercerai. Ini kantor kelurahan. Iya, saya memarahin anak saya. Saya RT. Iya, saya tahu RT. Saya menanya anak saya. Saya menjadi RT kalau kurang lebih masa 6 tahun. Itu mau nggak ditanya? Ngomongnya harus sopan sama RT. Lama RT udah 3 kali. Ngomong biar bener, biar sabar. Iya, ngomongnya, ngomong nggak danta sini. Lah udah kuat kagak danta. Bilangin. Saya anak saya Ansip. Namanya Mali. Namanya Mali. Oh. Ini bininya nyusul. Iya saya lakinya, bininya. Lakinya lagi. Lah iya nggak bisa buru-buru, takut bapak salah jadi saya yang salah. Marah-marah mulu sih. Lah emang apa? Hah? Romana nafsu aja sama saya dia. Siapa yang nafsu? Oh jadi nggak pulang-pulang. Iya gitu. Iya. Iya saya bininya datang dari desa nyusulin. Makanya empok ini nyusul-nyusul laki empok. Dah. Bukan. Ini mertuanya. Udah berapa lama kawin sama dia, Pok? Bukan, ini bapak saya, bapak mertua. Lu bilangin apa itu, Rin? Itu. Oh, bilangin apa? Di situ bapaknya ngaku apa ngaku? Saya bapaknya gitu. Saya bapaknya, itu mantu saya. Ini begini, Pak. Iya. Kita seorang laki bini harus bertanggung jawab untuk sehari-harinya. Betul, betul, betul. Kalau apalagi kembali bapak tidak pulang, berapa hari nggak pulang-pulang? Oh, udah sebulan. Apalagi itu kira-kira udah 2 bulan. Lah, bapak jadi... Saya bukan lakinya Pak RT, ini mantu saya. Yang saya cari anak saya Pak RT. Dapat anak berapa sama dia? Belum dapat. Udah Pak, jangan marah. Ini darah tinggi sini. Nah, ini mah yang pendek juga nguap ini mah. Itu RT jangan dilawan. Itu udah menjadi biasa. Lah ribut biasa. Ya, ini Pak ini Pak RT ya? Pak RT Bang. Pak RT ini. Oh, saya nyusulin laki saya. Dia kerja di sini benar. Pompom masih muda. Emang juga ini muda yang tua meni. Gemuk loh. Kalau ini apanya? Ini ya teman aja nganter. Saya nganterin. Nganterin. Iya nganterin saya. Pertama saya nanya di rumah dia, katanya kantorannya di sini. Iya, nggak tahu dia. Ini perasaan saya udah pernah ketemu, ini udah lihat dia. Ya syukur udah lihat mah. Ya, berarti dulu waktu itu saya diajak sama Mali. Itu yang saya tanya ya, itu. Yang saya cari laki saya. Di mana Pak? Kalau Mali apanya? Laki saya. Oh jadi abangnya dia? Laki? Laki bagaimana sih? Mali. Nih tuh. Laki. Laki gini, gini, gini. Lah pada jadi pengantin ya. Yang bini Mali. Iya benar. Nah itu bininya Mali. Iya. Ngakuin. Ini bini orang diakuin. Lah sampai Mali bagaimana Mali ini? Ya bagaimana Mali? Tahu enggak? Pulang-pulang. Nggak pulang-pulang. Bapak otomatis bawaannya Bang Mali kan. Tolongin dong Mbak supaya tempo hari yang dia minta duit di sini pada waktu itu katanya buat perempuan. Siapa? Buat ini apa? Perempuan mana? Perempuan mana sih? Bininya mah enggak lagi, cuman ini aja. Mali bininya berapa sih? Satu. Satu. Rambutnya pendek. Enggak sih, mah rambutnya panjang. Yang dia bawa Ini kemari dibondek. pendek. Wah, pendek. Rasanya kawin lagi nih. Lu Eh, jangan Mali. sembarangan ya. Enak aja kawin gak bilang-bilang, kurang ajar. Makanya, mana kamu nggak ingat pulangnya? Waduh, nggak ngirim-ngirimin duit. Wah, kawin lagi kan sih? Kawin sama Brengsek. Mirin. Lah ngomelin Mali dia yang ngiring Tudi. Ini baru nih Pak. Saya jadi RT 6 tahun baru saya diomelin orang ini. Emang kan Mali di sini kan? Eh, keselnya kan sama Mali. Iya. Lah entar kalau orangnya ada lah kesel sama Mali kegiatan ini ditunjuk-tunjuk. Lah, lagian ada di depan saya. Lah RT kayak sambal makin ditutul. Mali minjem uang di sini, minjem duit. Heeh. Dia minjem duit 25.000. Bakal. Dia bilang buat perempuan. Tapi nggak nyampe kiriman. Tapi sekiriman nggak sampai. Ini cuman ini aja bininya sama Pak RT. Sama bawa baju merah satu. Wah. Di rumah bawa nggak baju merah? Nggak ada baju merah, enak aja. Ini perempuan- Pasti dia kawin lagi. Bohong kali ini. Bohong apaan sih? Ini kan ini ngajarin nih. Wah. Kenalan Mali, emang ini nih bibitnya nih. Wah, Ada anak bapak ini apa nak? Cuma ini bisa aja marah ini. Saya bapaknya Mali. Hah? Bapaknya Mali. Mertuanya Mali? Bapaknya. Bapak. Ngaku apa? Oh, jadi bapaknya dia. Bapaknya Mali. Lah sewot. Tolong nih Pak, panggilin. Mana dianya? Ada nggak? Dan Mali coba di belakang lihat. Coba tolong Kok di Pak. belakang? Di belakang. Belakang mana, Pak? Belakang mana? Hah? Belakang mana? Lah, lah, Enggak mau. Nggak mau apa? Hah? Lah. Itu dia. Tuh. Oh, ini dia apa? Baju Barangkali dia di belakang lagi ini. Itu. Mali. Mali. Nah. Leh. Oh, enak ya kawin lagi. Bawa-bawa baju merah. Oh, begitu lagu lu nggak pulang-pulang. Ah. Lah, saya bininya masa ibu. Ini lagi. Mantu. Sabar, Sembarangan sabar, aja. sabar, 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 sabar. Lu bagaimana? Sabar, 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 bagaimana sih ya? Sabar, sabar yang, sabar yang. Apa ya? Emang? Ma, Papa kan pesen dari rumah. Gua papa. Muka begini pakai ngomong papa. Soal kita ribut itu risiko rumah tangga, tapi ini di kantor Mama harus hargain Papa. Dong. Berapa duit harganya? Bapak, Lu ngomong Mali pakai papa, papa makan nggak kekobok. Le, ini apa lu, Le? Iya ini. iya ini bapak saya. Kok dia ngakunya dia bilang dia lu anak dia. Ya makanya bapaknya dia itu. Mana sih? Iya, emang anak saya Pak RT. Ini nih. Itu mantu. Ngomong. Biar sabar, biar sabar, ngapa biar sabar? Ini udahnya tua, minum dibanyakin. Jadi emosi di mana-mana. Soalnya dia kagak pendidikan, jadi ngomongnya marah-marah. Lah gua minum air pucung apa? Lu bagaimana Mali minjem duit 25.000, bawa perempuan rambutnya pendek, lu bikin panas biniku. Ih. Binimu nggak apa. Udah, kira udah. Ngomong makin air tinggi kalau nggak mampu jangan. Salah doer. Ini sembarangan nih ngatain bapak saya doer. Dikatain doer. Dikatain doer dong. Ini budutnya milih tak doer dengar. Ini ibu ini ngatain ke bapak itu doer. Lah iya. Itu giliran dikatain mah denger ya. Udah, sekarang begini. Bapak cuma minta satu. Apa? Soal ribut memang bapak yang salah, bapak nggak pulang-pulang. Tapi karena ini di kantor, hargain PRT saya. Iya. Iya, betul. Iya makanya saya tanya guys, soalnya saya nggak tahu bahwa ini bininya. Iya, iya. Kalau saya pandangan saya kira saudaranya Mali. Bininya. Bini. Bab mulutnya sama. Udah. Apa bilangnya? Ini gua macam-macam ini. Lagian orang tawa ngikut tawa. Ini di mulut ini sebenarnya di wajah ini semua Iya. mirip ini. Mirip semua. Itu. Nah ini si Mbak, ini sama ini. Bapak yang bibir begitu dibawa. Bibir kayak pinggiran ember. Ya sekarang pulang aja deh ya. Ayo anterin pulang aja dah. Ayo, ayo, Pak, Pak, pulang, Enggak Pak. usah Pak, enggak usah Pak. Saya yang nganterin Pak RT berdua sama Nirin. Enggak. Minum tadi pakai duit saya cenggo. Ya, dia pada aus katanya. Iya maklum. Iya. Ada tetamu banyak rezeki, alhamdulillah Pak RT. Pak Iler, Pak Iler. Ngiler. Iler niat duit ngiler. Bisa ngongkosin. Kok duitnya mateng? Lah tadi yang ngitung yang ngono, yang ngitung. Oh, ini salah kasih, Pak RT. Salah kasih itu, Pak. Salah kasih apa yang ngitung yang itu? Ini duit pajak. Yang masih hijau. Lah ngeluarinnya itu, ngasihnya ini. Gak apa-apa, yang penting kan baru. Terus sekarang Pak. Lu pulang Mali, pulang. Mau Bang pulang dulu, Bang. Ayo dah, pulang aja dah kalau gitu mah. Nah iya, biar setia sama bini. Permisi, Pak. Saya nganterin ini dulu Pak RT. Ya. Saya ini bagaimana Hati-hati saya? ya. Iya, Pak. Jangan suka pada ribut. Iya Pak. Ya. Saya bagaimana saya? Nah, kita ingat pulang aja. Bayi lu pulang, salaman cepetan. Salaman, salaman, Ketinggalan. Jadi kalau kita suka ribut gitu nggak Permisi enak. sama. Iya, ini seperti aja Pak RT. Iya. Pak RT, saya minta dimaafin nih kalau saya salah-salah ini anterin aki-aki, minta dimaafin ya. Hati-hati Bu, ajarin Bu. Iya, Pak. Ya nggak? Ada Bu, Bu. Pak RT selamat. Bu Norai, Bu Norai. Woi, woi, woi. Woi, ini kan orang pulang Ini tas mantu saya mana? dari bawah. Sekali kata kali tas. Oh, jadi maling nih aki-aki nih. Ini si Pak RT. Suntik orang bawa.